помню страну о том, как студенты ушли в стройотряд. Полсотни здоровых и сильных ребят, десяток красивых дедомных девчат. Софин наш родной, родной трудовой, коровник и строить, дома возводить. И песня взлетела, и голос окреп, а старая дружба крепчает навек. Чтоб дружбу товарищ пронес по волнам, и хлеба, горбушку иду пополам. Коль ветер лавиной и песня лавиной, тебе половина и мне половина. Софин наше братство и крепкий союз, огонь молодых и влюбленных сердец. Софин научил нас счастливыми быть, ударно трудиться и крепко дружить. Софин наш любимый, за школой большой трудовой, истории стали былые года. Мы память о том сохраним навсегда, что дружбу товарищ пронес по волнам. Мы хлеба, горбушку и дуб пополам. Коль ветер лавиной и песня лавиной, тебе половина и мне половина. Үтеке әннән күндік әрәтшілер бүгін бағыры хеге Сохуя стебіп болу құтын сөп олы қой хүгер берігі. Бігі бері бет бүгін үріннан сағыланна, онтан бұйыл білерге күрдік сақа сірігер тұтар әтерәттер бі оғансылыр. Оттан бұлыргыттан бұйылға дері тұтар әтерәттер бігі олық пұтығар, жағақ пұтығар, модун күйіс болылар. Онтан бұ аға хастақ көрінеттен, әдер көліне бүгін кенлерден түгі еңерін яқтағы. Анығы тұтар әтерәт онына ұрыққу әтерә, тұтар әтерәт туғыратылы ақтыр әдей. Бүгін ол тұғынан кәпсет яқпет. Үгіз құрдыға ағасы фергілі лебі түрді 12-ті ағыз 9-ған сәтті телефонынан бейтір, ағыз 9-сөйсі 12-түйі сәтті 10-сөйсі 0-сөйсі 16-түйі мәрге батсапқа етігілер ғытны тұққатын сөп, бігі аға хастақ күлін әбітеттен, әдәрі чаппытыттан көрігі құрдық бүгін бігі студия бітігар. Тұғыншы 9-сөйсі 12-сөйсі 10-сөйсі Федеральный университетті болуын, Саха Государственный ТХСФ Академиеті де болуын, ортан алу еректерді болуын, кенлер байыстыра, қамғардыра, қамандырдыра барекерін ұралырын. Онынжа, бүгін барығытын Сергей Капсетиген ұрабыт, онынжа, Петр Петрович бүгін Капсетиенен қағылырғар көрді хөйметі бәлгетері хеге бұ түмсүйлі ақытын көрдірін, Москва қораттан күтті түмсен білігін бұ самуала хулы ақытын көрдірін, керен мұстан олар ауыджа. Білігін дағаны түмсүйгі көрді, олар ата оғар абат әбіт, хеге тессен қалбат әбіт, ке? Үтеге елін Берегі тұл ақтыра, оны телевизорын көрі әтшілер. Күдік тағына түрдің бес ұлына түр әдіркен түр бәчелақ оғылар беге мұстамы бұл сапим ден тұтыр әтір әкке кейренмет бастықы байыстыр болын өрін көзен тұйылық қайыз өзін сайдығыр үдек үшкі өлігірін алақ аққа тағайында ұппыт. Ол историядың бәкірдік сегеден көтдіққы Әдетті біт білігін студентскай әтір әттір, тұтыр әтір әттір әттірілі біттірі бионсыла дейін. Бұл юбилейі бігі сүддәк үшведдік үйірі көті сағалағы біт. Тәрәхіндер болғаныр әлдір. Бүгінгі бұл көт сүйбі дәмейі ол онына тағанын арыттан бігі үддәң астына біт. Білден тұрар тұтыр әтір әттір оруалыра білігін дағаны Үркөт төт дағаны сөзді алыған суалталағықтар әді, ден әтәлілер дағаны, оны бігі бәрі тәппетінен, қамықтан білеміт. Дөнші 906-ын әтті ғылаққа тәрілдері болығына, дөнші 906-ын ағыс ғылаққа физика-математика факультетке бігі ұбайып біт, атуыз әресіз Колковская, Комсомольская тәрілді әкеретәрінен үлелейін ұрын. Атын факультеттарыдан қалбаққа бігі пизиматтары ме, тұтар әтірәттіп бұлақта ақпыттен бұл, студенческий әтірәт физика пи математика птен қылғытан сапим ден әтірәті тәрібіде. Алты онағы сұллаққа мәң қаңғылас бәйдіметер баранлар, екі тәсті ғосқа, екі сетен тұппыттыра, онтан алты он тоғы сұллаққа чүрапчыға дейіндер үрек көйірі дейіндерге қосат тұппыттыра, онтан алты он әтті онығыллаққа кәбәйгі дейіндер көкі дейіндеребінеға птицы паприка тұппыттыра. Дәйтінтен сағалынан бігі... Петр Петрович, дейтінден техника көмітігі көмілі өріті еға? Бігі ғағаны болуан аптын сопкостар бігді трақтырыстақ, бігді трақтыры берілдіреті.
Онна онтын атна бараттан илибитнен дружбе тагер бибирелдерете ол дружба дружби сақлар тубыз ондан бәрелеттен бұл техническе факультеттен мастер бар болады. Онна сопкостан бригадир көмірәтші атағаныңызлар тәриятші. Онын болуаны белгі ол хағылағандар бұзығар білден тұрар командир ору ола хүдді алуқан болар әді әппетіне. Бүгін манна командир кеме? Манна бағалай пөзір үш бұл қарата әптен бастықы әттуын екі ұлаға командир бұл тәу олар. Икіс әттуын үш ұлаға ұс сатта тәуілі бұл Николай Абдимдер Николай үштен. Онна әттуын төт ұлаға қаңаласқа сина әпілер ғамшап Николай үштен бұл үш командир тәуіл. Ахаа, бу тутаретер акөлөлө атакытты. Аннок. Атан бастагы бутен беге эти аспы дүйөттөн сетти уну сындыра тутатыратта сүйөтө тратта сама югандан сайдан турар кемдер. Онун студияга сайыны үс лечмейстери дега канна барабын тууну бүнө вопрос турбат. Аңардасты беге строитер акабаран илияк беттен. Ола бетер можуюду битер багатнын. Ола багатнын. Деколобор би факультет бетер дикугустага ик этраба маракчалына тайгадян. Ота би пере курста жолын бабит этраттерлер бахар мыпт. Туспа. Онны кусата пере курста та коми хата апы да олоро. Онны кирита баллада багатнын. Туакты көй уак. Өссө зәйбелене хусурулдыр эте. Конкурста өссө мет комиссияны баран дуруп ян то. Онын туактан сылды бакка олаттар пере курстар бар кибеттер. Билерге курды отан университет этрәттер бу сака херен тәтегәр сопкоска тәхсәннәр арас тутуларга котон контора дие тутулыйлар. Онын этелдерин курды тутар этрә аполаннар үстәр олаттанады булачлар. Дәрттен ите карам билеген кайдага эге бу дору бе турган көрдөрүн агат ту билеген мажуу ден билен турар суух студент багат түнен тутаратыра көрөдүр болла же ким мен көрүдөй студентке дирек кирегге кие багат түнөн кирер бияга бу каңыз хас олуну уахетте күнүттен официальный набор халымыда ол күндө аттакка студентке дираторга кине бу документтерин окумунук билмени аны калың папка мууларда онтон аны сыйланнар доробетнен документтен сыйланнар мен джинг ужак ала бетер билеген эмне конкурс бар конкурс бар ага ха кен капсаба кахалар чат барды багала карары кен кит бетместе уактен бар онук болон сеп ха олорун беге кас бидде кел бит чаты ого волду волун кысты волун барларын үлөнөн кача хатыбыт эттен бартынан көр хатыбыт кенлери кайс каларын өттүгөр холбора Урукка төрт тутар этереттен болла даганы кайдара ке же тутан тахараллар ген өйдө билди. Онтон билеген мен билебин эдер чакка белди этер педагогический этереттен кытыр барса. Онтон урут кайдага те кайыска тинен эре бүтөр этеду битер. Атан кайыскалар эме баалар этеду. Урут даганы педагогический этеретте ден баалар эте. Току тол аяса аяк болар эте. Аяс байыр уксу барата сопкостарга такан ухан тутулар тутар эт бите. Онда котон ден контулган контуралар ден онда абар шахранишлар ден онда билинте командирдер кап сыяктыра сүнкәнне тутулар бияка эренәлләр бу эдер баҗонга онда беге честе якты толыр бу деп битен билеген хиддан астынан бу сары олрам бу онда беге тылы кайсы бу деп билеген даганы билеге тутулар ин бак боныр элдер апти онан бу тутар этер атер ти кайсы сайдытыгар баран күз көмө боларлар боллар граннар кедер бар болдылар Эти тухнан кем сидят петере тухтен. Урукетюр кейти титтен ди хадара бияха коммунист партия тте петер иеметте учутал тте агаметте дембаран этергедери тухкун бартун умнан туран оян калам болла ди. Билигин эхиги бе ат тенги сор болок тақат холбура кайдага билигин эхи анагатыгар. Хим бир тутар этереттер атын кейтен ким петере ханас тиактун барам холбура эхи тенги тутар болок тақат болорор ичаттар. Билигин үлөлөрүн камнастарын хим бир эхиги дуухагатынын жоржон болор кытпытынан бачаңылы түмсүйлак болу жоржон кетен көрөр болок так дугат якка тетилине болор эми якка тебел этен эппикке теги бияк улахан техника хугат эден учолорго бир трактор онун этилигинен үлөлүгин деп курдук тене колобор дагатын аттака бу билингини онун уруккуну кыратыктан атака билин конечно урукку улахан хопкостар курдук убактар эпте урут ол бияка улахан хопкостар бар абдактарына конечно бигини кетте улуу ардеттен договор терсен баратын былаанан оңылдыр эте ону билиин эти чаахан этерет деле булуктактар асынабдом
ол көрдік беге қалабыр синаға лейір бетігер, олақ бұл мұс ұстары саңатығар барамыт беге доғывар түрсәмет зұловын методы дейінен үрелі әуіп бітіпті. Олар атығы? Біліңі, біліңі өйді бүлінен туақтен, тейде бұл ұрғынашына оғыз. Олар атығы бәйін түгі экономиялығын, материалы төтүргенлік тутагын хоччонан яха тугун камнаһын улатан хектэ тепте ондук гына мыт би бидэн топпут он апат ключ он оттон ондук ол сагалага конечно докторым актыкпы барабын халаячылары хоп косалаячылары Иван Иванович Афанасьев он капитонов Валентин Ефимович ден хүддәчи аржанҗигез кахоп коска халаячылар баллар эте оны ол тибилеген ите оларга мен тухайны темете ол сагана бихика бу республикага ра амбастыка бихик тоттуп булыктахбыт Николай Анатольевич Зловин методын оны тибилеген ит бу эдер оларга тухайны темете ол сагаттан куттан макат беягыт туры толк куйдан беягыт эти киллерен ит үлелир терилтер кетен кеттуго вара билинте тәрсе кетсеп андык чаттардан истек кара тух ден билеген булана Эге бары эдер жоң отусту жоннар кытуна саналык суйуп да билинги обществага оглар бут бары компьютер эннигер оларды терге жери биле белдетер көрдөк кепсен канын кепсилдер тоно гонун ога то курюр дылы компьютер эннигер оларды деп бука эге ол хананы катары хөбөлөспөт жон кенелер болук так анда беге тегеде компьютер эннигер верака бул умсан кирер оглар бул кунен беге үлө кайдаган үлөйүн тугун биллекпеп тулай Bu студенттерге бу маналар ачылардан 2 жылдан орду күлеп олур бут. Ким 3 жыл ким бет. Оннан даже хатта жыл деп күдүк. Оннан тох тех мени. Ото бия кайсыларынын көрдөк ха бидиге ичке театр олун ичөдүк камны жалар бачаңылы. Строительный түнөн бия көрдөк ха ремонт болар. Суп городока би ремонт строительный үлөйт авыт. Бия сылын аксын тахар атырат головы. Город благоустройственный түнен, мына сельскохозяйственный отрядтар, эме тыага таханнар бәккә үлән киләләр. Мына беха сылын аксын выездной отрядтен бар. Ол көрдік Камчаткаға тиендер балык раз таханы түнен, космодром восточынға тиендер эме тутуынан жарықтан алар. Оттан қолабыра болар орым. Тутары тәрәт байыстыра кенелер, терге дере сайынғы куяхы, ақсы бакка, тетиктерге деққа, сайылықтарға деққа, Нагал бахты болоктактар. Себеп то билинге чат төһө нагыт. Үри жат төһө хас бутын сайт дитер. Бу манна туспа направление ва бу муниципальный районнарга, то есть улустарга такса. Антонна өксөн үлөтөген благоустройство, онна аттаган этте болар. Но биле эпиккел кан бар көмөн ада, манны анактарга, докторга мен бу бем икки жыл эмиканск улуска манны эмикан өлөбөдүм. Ондан тами онны көмөн анылар этим. Бем тем би деревня алаттам де. Анактар кылган келен үн үйттан дию күт. Кимде онны бопота дию күт. То есть бу Ол бен бағана та күтті бұлықта қолда. Ол әбетер білеген әт яққа хөп қайысқаларын өттігер ұлақан бұманнық ұлары етелер ет ағыста, тостулар ида ден әбетер әннер әне жәбәп болық. Оттан тұтутын обиомын өттігінден бейті етеді біт. Бейі күтті қолбыра жақчы бұл ұлақан 200-300 кейлер қотының бей сайын 200 тұты тұтан, Лохау контуралары тута, неген, ондык өле билегенмен көдөкпына ричи ой күддік әптейте. Николай Николаевич әпінің күддік қоқпостар ондык әстәндер әпте. Оны бұл әмен, иті туаян аспыт, бетеранер бұл нөктірі реметен тұрауын білеген, иті ғылылар граннарға, иті ғылғы базатын тұтуғар, иті қотондыру тұтуға, бі онны кейлі ақ ол батар сүйбі бесті кейлі ақ, әтір әттірі тәрі әңгі таққан доғавадан, Мы тыга хайсвати министерствада кытта договор дан дирги полар. Дирги тыва хайсвати чакчы кытынды бит әдия неге дян астына тигитти яны мәпте. Ол әдә реме неген ден тотта кытты билдән тора надла. Ол гына ман чакчы буян туппыцы тугун тутан таарды котонун 200 сүйүк иран бу лили камсы турара. Наха асты кепте. Онын тын бәйләре чаттар кете хөбәлән керек иде тәбин. Онын тын граннак туақтары, бағанадар, пермердар, егіні кітта сибәсті яқтырын сөп бұт передашыны да көрем барандар. Онын жа баға асты, инне онны кете кейдіғана еге, онны ұлсын дем мін әтек құм бағарым. Ол құтан бұ қолымыр 110 метр ұсталақ әті, 16 метр туралақ, 9 метр дікті қатын. Икі тәсті қатын. Икі сәті әйгер тұғы. Икі сәті әйгер үсі тұрар. Аллары тәйгер білін абуға түйергіна талқ
Оно ол семен қабырылыйбыз, жүркоп көптен үддағы шөй, тұға қайысты өтір, білілі әқи бар, Ленин орденің кавалера. Еген нағырады тәлбәқ бар, тұнатта тақыны бөппәк құлы. Ол ағана... Отты қолабырам, отшы түгір білген ол отшы үшігей терге дері тұтуыны, тұға қалған білген бейіл республика бұтығар, ике тәсті ақ құтынныр бұқтыр. Сапкосыгин бар болан кине заказчик бүйдінен... Кинеген әлбақ болан. Заказчик бүйдінен ұлақан тұтулары құлауыр студенттерге, студенттерге берір көқтақ болан. Білген бұланына оны тұған жағанай құлауыр кейін студенттерді қатшер ұлақан өйемі ұлақ үлеті ұлақ. Оттан еті Петр Петрович көрдік мантан үйеттен ұлақан ғранныр бар ұлақына. Қалсыватын ұрғылар ұлыр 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 мен әріне бұл. Әпекет ұлық конкретно вызов құрдық болып ұлып яқы? Ол вызов ұлтан білген, білген үйлер барысақ құрынан бар әріпті. Олар ұлық ұлық мәйдер ол. Кекендері Мен бір кенілер декке боларым сарбаға хоқ болады. Тоғады таққа мені мәбе әмедер кейі болады. Олғынан баран кенілерге білі бүгін бұ үтуе сананы саған дейін құрдық, бұ икенгетін көріхіндерін олар болады. Білін бәт бұн жағаннар арыду, бітер бәйбәне, қайға арыду дейін бол батақ болады. Олығын бұғыр кәпсіті тағары хатамын мені дейін негейтілер. Jolihin bilad çatırında da taksanda. Minneki bollana Ustraytra atta terliliklerinde Sofkosta soğuruttan Kapkaz'tan yonağalan üretenler. Ondan da Ustraytra atta terliliklerinde o yönde kalenler atçabıta. Hüdyak kılgastı etimere altı onu sıllar gayet diye. Onu onu üçeti dönen iti nahak üst kutumda. Hayan üle hınyan lağıdır diyen terlili bitir ot üle diger. Oğru adahın ünleri diger. Оғаны оннан бастан үлерді яқтақын, ұттан үнді яқтақын дейін. Білігім олығана, онны күлті олар балыры рәрі, оғаны үнді яқтақ, ол бұйғыр үлерді яқтақ дейін. Әразин сәті мен дейінде көрібін әпті. Бәм ұрғат бер ол үлігіне ладыр үлігі ке, онтан школа, производство, вуз дейін ұлыған қамсаған кәлбі дейін. Онтан Сөбілен үргіден әрелдер әрі, білігін аның туқат еректарал тұңыздыларға, әйті агрошколар әңінде дәнлер білім бар болдылар. Хетлерден бейгі ұлықаны тәгі әрі күйтәбеді. Бүгін Тұйқа Хайсатын Академиятыттан кіргіттар кәлімір олдар. Әйге те Тұйқа Хайсатын әйгетін тарай бітші дейқа, әтінде туға дейқа дейін. Бұл бігеме Бұл бүйе қамия петриаттар тірілінлер бұйыл. Олар болан агрошколылары күтірі тәңге біргілер болылар. Оны күтірі договор толыстан кеннер агрошколылар ғыварынлар, лағырдыр ғыварынлар петриат важатый болылар. Бүйе қонды бұйыл тірілін бұл үлләнірілер. Ортан ортан алу әріқтерге қайдағы қолы бұл Құтығылу үрінгі федералның университеттен терге дері білілер ұрып тұрып қаттан болады. Бұйқа әсіндің академия әтеметтен білілен тұрып өлі. Ортан алу әріқтер әтеректерін тұғынан мен ұлақанлық білбәт әтім дейін құрдықты. Әтімде тұға тек қыты? Ұнтан, бұл ұрыққы хевеске ғананы біремені, конечно, білбәтпін, ғу бүйден тұшын әтеркәуім ол. Білі Вот, и когда я начал таллака бить штаб патриар, это уж был мирки улен аспита. Вот, был кого-то вот не петтует, и когда я начал кинать патриар, так вот лата би хлоптан хлай, это бани я тебе купил. Ага. Блин, реклама брать было бы только интен салги кепсет яхпит, он только индюк рачулер биги тухтин. Бу кенеттен реклама кенеттен мине и тухпан барабан кин. Хам нас тухгар улелире биттер ду битер кинилерге тутере тераттин романтика ду. Салги реклама кенеттен версиях.
Беребит салғанар бүгін сақа сірігер тутар-тіреттер бюхансыларынан бұ аға хастақ көліне, онына әдер көліне түмсен бұ үліхам настуғынан кәпсеті біт. Беге ағас фергілі біт түрді, неке тұт ағас тоғыған сәтті телефонынан бітер. Ағас 913-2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 13-
битигер жонун кытаратар бакка камнара тутара терек күлелири. Камнас тугарду битер бу романтика ту. Жемин тус бем эттек мен бастанута стройтерек каталларга конкурска испехке кирип битен хайр бүпүнө дивин. Стройтерек кидим ген. Оскола кенте университетке кирип болан стройтерек тугун тахтарын почти билбет болланди. Онны тиен тиен үлелир бит боллана практика үлелир куду болбата камнер куду болбата сачкавать хуах да. Аллах реально хасыр Дагыстан кеһе агыскадылы күскөлөлөһөннөр. Онно өйдөбүтүм күскөлөр ки чөйдө күскө хактак тен. Повардар кыргыттар кыргыттар повардыг жаннар Аллах реально бу жону чөйдө хатай канада ден те хаска көстүбүтүм күдүк эдеркен күштөк бай болоттар. Күскөлөлөр жүдө чөйдө хыллар этлер. Хөп. Онно боллагана кеһе кеһелөлөн бүтөн Аллах үнтү хылайын келет. Би сороксыл бетон таспыпыт. Ынырыкта гырахан бетон маннык тугунан насилканан. Хептилинен бетон табыт. Ол 200 котон 200 ынах сөйү кирер. Котонун аллары деп биле буддук. Хага түш бетон трактор нерди? Ол тугун жолобун баратын бетон нубут. Ынырык бек бетон. Аха. Өсө көтүтүн стенетин ген баратын. Ажа хада бек бетон деп лебепит. Кеһес лайнай келем физически олок нехиле. Онтон агыгын чуть-чуть сё, онтон после этого Ол кенеттен болланы же бие эдер жон болур бытынан романтика бат сагаланыр. Уонга холобур уон бирге ат бойдак боллак бытынан болана ол утуй бута болан барамыт оран турамыт баран берекке киремит же костёр аттан жонны гитаралан ыллан игиннен. В общем, строитретке холобур аңардас үлере болбакка эн төөнү лыктакын лоханнык өйдөбөкүн жигинен эпте. На самом-то деле ол кемге бу батча качын алабыт, батча качы тиер тийбеттен кайдыр лохан тоо хокурду гэте. Би стипендияга полне чөйдүк алар деп нормально алар. Бирэмет атын боллага ди. Өннегенен боллагана же строитретке бу кендин келин били түмсен барамат элбе ханан көрдөк битне. В первую очередь Качыбыт болбакка в первую очередь. Ол түйүнгү картошка быт, ол тансы быт, ол ырыы быт. Кайда колокта ычаттыры кыттыган көрөк тэхер бет, да? Этерепити хигер бияка арахана ичев встреча, любовь, свидание бога. Ол хигер... В общем, ычат курдук, күстәк дәүле ляк болып бутна. Строитрәттен бияка жахайдак маннык сырдык, яркай, Анарык романтичтен хачы бреме дебит. Бир особеннахан этимере бир особеннаха ол кемге бияха мобильный телефон вообще хох. Хох. СМС тен хох, WhatsApp тен хох. Общайся гнар гарманы утары көрөлөрөнгөн, общайся гнаган үрөрүн көтөрүн барта маны гопса столга. Он хам үчү гейден үстө кыргыттарга, конечно. Бияха барып тер маны хачы дневник бар. Тёрдон беселан рат тер кемере кеме бөлөбөтүн, кемере токти бөтүн. Дары пожелание хурьян ры, хурьян кохан сурьян бу холобур. Егор Старостин ол кемге бу курдук доктор болоп, писатель бологен өйдөһүн сок була деп яха. Деп гоша да гоша. Ары билигин көрдөк бүтне кибит же кимере дийди кохану хурьер игине бит оказывается. Деп те. Хити курдук же жоннор ол тетерекке хурмут пожеланиялары урхуйдарагин барта билигин бар. Ону биге же эхил ой быйыл хайын көсүһү бүтүгөр чисто бартын көддөрөммүт ол кемнагыны өйдөмүт эргитен олок нааш өйдө мактанып те какое это было время хорошее романтическое ким эмит үлели жан кемсемит түгөн накт аяда жебер баран калбы кийден тупатак Ол жондор бир сезону стота аяс нааш өйдүк сүгөнү тутар болан теңгерлен бийгини кытта кереңге хылларга юрокота барар болбуттыр. Ол да аны элбега дер буллабатты. Сеп, де чотугар билигине дер дертен айтабыт, билиген кайда айдык. Билигине терге дерем, тен хилегер барда каноттон сибес, куханны кабы болу, онтон корат хилегер үлө жир болакыны билен турар. Сибес бар, гитара бар, үлө бар, хамнас бар, романтика бар дойдык. Романтика бар,
Студентряты эксцеженер болланын үле үле рәҗәнетен өйдүләр. Аны бие онлык бодак демит. Бу өрбүләй хаски хай оглардын мустамы мероприятия развлекательный оню көрҗөс спартакиадалар ин итабыт. Онлык оглар ордык билсәләр, көрсәләр, просто үләре болбадак. Оттон тохтен Россия рас регионнаргар биге урукка кемнерге билебеп була ди. Бам ден, аям ден, тутугар, утеретереттер, байестара, билен тураронно, төхүк үс болбуттары билеген ол магистраллар түнчөйдүгүл эле туралар болла ди. Ол тухута. Антон билеңит чат эти космодром Восточный ден, да? Биге сахабы сергелери болбакка Россия регионнарга эме бар. Тога жабараллар. Тога баралар деди ха. Тон именно бу хахайриттен талылган барабыз. Например, бу бастыгы гылбыдын, мен бастыгы гылбым бар, 15 лах бар, 12 улам бар. Она нартахамет алыны бар опыт именно бу 12 ул хахайрин улатра сахайрин бәдерин көдөрә баралар була ди. Она тан 2 сыл бутын бар бутер эми аны жете, она бәдерин чи бар көдөрә бит. Бу 100 сыл бутын бар тах бит. Сахата батага ден сок дечиләр ди. Сахата батага ден. Анскы бу с 1 апреля ай хаскатай. Анскы ыйга би бар тах бит. Уже космодром Восточный. Ага, эми хүрбе бол. Тугу берери колабора биеттон сахаһергер терге жери кахалгал бахбат билеген ордук ити тупсаран оңорууга нехилекте болдун коратта болдун тупсаран оңоруутугар окко көмөлөһөн бекаэст батыгар көмөлөһөн желер өрөмөн нахин тогатын эргөнгө барат атан тогатын эргөнгө барап деди ха атан именно хагыбысын кыдыраары барап плади например бугылга мана стрессийский слёз студенческих отрядов хагыргер болор олна бәйбетін чеспетін көміскәрі көддірі өрбіт, именно бияқаның үңірі күрдік болар, ол атын регион олар көр. Мен әне қарадық әбі әтек құмарын, әдіп сересийске стройка баран, бұл именно сақабы сірін көддірі әжімуд бейге атын регион өр күтті білсе әбіт. Кенер қадақ үлелелерін, бәйден қадақ атыраттырын қомайаларын, комиссарскі үлі кенерге қайдақ барарын, оны бартын үші бадын білсеген, көрсеген, бәйбетін интернетке бұлсан, нөмірім дейін ұлан, бачаңыл көрсетті жабыд, оны көтеу көтік. Антон, оны романтика түнен тәқіна бұл именно студенчікі дірат романтикадың қолдар мен космодром Восточный көп бүдім. 2016 лаққа студентрядовское братство ең онына барды жа. Отчо, оны ақа әргер хуақты? О, бар бәға ба. Атын өттінен ба. Оны ол өттін бәға уже... Қаддары білі бәңді түгіттен тейді қына ең күрдік болу. Ирақы жар болу. Одыр ол бәйге сайын палатқа ұлыр бұд. Әп, палатқа ұлыр әне. 11 ол болын бұр бұд, 2016 лаға сайын. Оны палатқа кия ғылайын ғытауы ғыта ғам бұрын. Оны бір Келімовский Виктор комиссар бұд. Гитардың тағырыр, оны оңнан бұрыр. Оқ, сақылы ғырыларын Вот он на тох полда, меганых пар. Бу катчы, он на товарыз, аэровотах, осы бонус. Осы, эттаха тох полда. История кирягам полда. Бу калин, энеме, хенерге кэфсенді. Анна керен алыр окутты. Ааа, космодром гулля өте, бу ракеталар көтөлдіргөр. И ракетаннан көтөл көтөл бен туппудым, инде екіпті. Мен бу бэм, тимер хол тутутор, гулля өте, екітанчо он ишаллаха. Оны бірін дақтауын ә, оны, ол үлі әппен. Үлі тәғір қаната, нұхын бір ақтауын. Оны қаддар ол пойыз кәлеген, қаддар оны корка кәлеген, өсі, бірі чүгатаға де. Тен бір оны күйтәуінде күддік. Отан, маңды ақтар көші ба. Тойс, бұл мен тұппытым, бұл мен үлі әп болмуд, маңды кәлі әтер деп. Тойс, чеш-чешка күді қаннаған деп күді бәған. Бүтін әлқан әтіпінді, тұх, романтика деген қолабыр ұстық бай өді өлдегінен ұлдықына. Қолабыр кейі сағырын істігіне бұл әдәр әден ол ұсыр өтір әкі деп де жәкедегі романтикада тақсан кәлер. Ол ең бұл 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 мұны мұстамыд, күрсең ұрарыны бұд. Білген ақты кенгетін білім неге деп бұд. Оны бұл білген түрдон чәкейі ақты ұрыда. Оны мен бартын редакциял олырымын бұл көгіні ол ақтылары үстігіде ақтын бұғылақ. Де романтика деген онына көстіре бітеп. Білі ұрыққын әндігін, жоннар түгі дәуеттірің, кей-кей өтдән қал бұда барта ақын атын деп. Онтыған өтді айтырейіне бай. Күрәшілердің етілер керелер, онтың етікті қағас бұтын егетегер түн ек. Күрәшілердің модарға атым кебіт, туақ кебіт. Ол үйкет әсті қотыңы
Анахтар хайдаг кистес катаксаллар. Ондагы да. Котон иккетин эстакада туп туп депти. Анын такырда. Котон сүйүлө турар этестер адаремандык адаркай. Ахагас. Адарай. Ахагас мандык барталдар бере турар. Ону хас кенин билеси хайлык катакыптан кандай бийде трактор кийген күндөн таары. Ата белеңинен ол сүйлүшү хатасы сыра памдустын, билим памдустын. Трансентте төкөрдө бир этестер кутту котом болот. Хепти мындайга да хеп бүтүн үтө боруна көмүллөр хепти. Аллаһ бу төкөрдө кына жигинен бир үрдүктө котом кутту болот. Ону болгон актыр онда туралдар сактыр бу балдар атыр. Толка үрдү түр хепти. Биле оттулар да котон. Он на бойдерке или на натуварете дводен. Урук кетчат болла юрин кетта барете. Он бапро и таргынавы. Сэт мактанавы. Дере? Антон, бо мен эпитим гудук, эдде икки хыл эмекан гулля витим. Антон, мен эттака карадак биттан или на натта удум. Алин, хэмби бэм дойдуар тиби кудду эта. Аманник, ун уга уга тур боллах бит. Холбар энтус бэн ханаан бихэй дэти бит. Холбар эмекан дэн биллен турар. Онна киэн аласу, долга бэхэгар дэн курдук, или нэн аттурун чолкай, ууны тэпсэ хаджэн дэн курдук. Онтан атын олаттар. Баран галава. Онтан бу студенчкэдэр ата хэмбир тох болтар. Арас хайстан үлэлэлэлэр биллен турар. Онна бу хас биди хайска хаджар кихэ биллен надава. В российской студенческой отряды кинес, Ахазерге, проспект Ленина, 4/2 вар, 504 кабинет. Он на колен заявка на берег Ренцеп. Камнас и тюн, проживание тюн, асет тюн, бартен, был лельдерки туинер была она. Юрник это студенческий отряд Камлега в Ренцеп. Холдера был один, и кидинча вон от Хулга, Эмеканга, берет ряд такая джуда. Он все один хиндагеми хаджутра. Оловитер, хайхтерн, манник. Улустарын манны багытырыр напрямую тахтырын хап. Бири улус команды хылай кота берилдер батчаки еден. То есть кине ол отчаки еттен бага икки кас кине бетерилен хап. Например, мине ми онны күлдә идем. Би икки олам бит ылга көмөлүшүп бит. Бири отторын өл бакпай сөйләктерен отторын кайбап болганнар бу кемек жаннар кыланнар би диян оттан бит бит күттүк. Улустарга тиге айсмасын проблемасын нүгө ток токтырын хап ди. Заявка урыктырын хап ди. То есть барбыкки бардың бұлар дейіп күттік әттіға. Бұл бұлғана сүрінілі бір тұту болар. Ол бұйыр бұлғана бұл сүйі ағылығын білімін әңгіме. Субботіне құрдық баран. Бұл дейік келі күн басқа болары бұлар ағатай әрдіға. Онна бұлақ бұйыта, дұлқа бұйыта, оққыл ләхін. Онна мен бұйыр күттірі бұл. Онна сүйінен ол әлінеген бетерәнлерге мен баран. Шептен отторун оксан берердин нетлер. Сеп. Аны турамандыга ити кил бит билинги тутаратеттерге армиятен келен баран үле бул бакка жар болаттары тутаратерек кылыктарын син до дебит. Студент болла алып студент очного образования боллан. Вот күнүскү өрөк көрүнөр болот. Күнүскү өрөк көрүнөр боллан. Онтон үрөммет армиятен кел бит үле көрдү. Баар үрөгөн бүтөр бит. Оно. Ол бетер боллан. Студент на тутаратерек. Студенттер эрен именно. Көрәчү бүтә дәү булыктак. Җәвәнне төһрдә галбага яха бага саналар киреләр ордук агым хастак көлүнәгә белән турар агым хастак көлүнә урук көттүгәр кирҗик күз кеме булалар тәт тәсиргәр тәсирин сайды дигәр дигән сурәләр онтан билеңне чаттар әмие бу келин тохтен бар. Билеген бара бутылстыва дип түттән Саха Республикатын Илдар ханны түттән белде тер Илдар хан бәйтен тутар этерәте дигән бар ди. Ора өйе бил баһа. Урут кайдагы. Урупланы беге Бияза итеп битерге лыза япка университет штабы бар кейлер ете. Оны олар мен икки сылыр командида адам бастыка хылыгар дүлдікөлен улақан контор жетін тұтан бәбітер әренен мет
мити устати те петити кетесте ходну тута бар бупет токто дак аджа кадда улаганула милетронно бекде сыган тебарта однозначно бо бататы келди бита манны кетси хету хедатта милетрон ана бо бу кеджам баран олорам би сүбе ах итахты регнаган баран би хай бите би кидде бо би гана устуретиреттер олого сколлары битте то кабар теретер ите каршы каршыны би хакастапа билетрон егде акастава капула ити романтика билен онтуга вакыт чапар ба биме дере жоппет онно олого сколата ата туттер небет асас тивер небет хороктор хорокка кетип каханда бу хабата ола келешлер келер келер булар кетти ки дигонду кол бар ала инде атам бу хабаттар онна биге хапка жооп бетепти олган эти этледи күстте гулага күстте алыкнады ол бир айын биге үстү төттүсү өнөдөрүн сечибит сыйдага 11 сүйди кетти огодду тогоде да оно бир күстте гулага күстте алыкнады буну хакалы макалы деп көрдүк огодук олорон туттан каптан деп жакындады белди дутугар ондо беген студияны ол күстөлөгүн жер олору беби таатыр дейт икки кыз аны бир ол олору би улаханда хатан ставатта жандарында келемит ол жерде жаңга хинастан хатан исылы баа аптыпты онда идир битен күнайы хасырды манны кагы онун баайын көрсөт битериме Хасер да хаянда манны хас яхтак бит. Күнүс борус ки халаги деп көрдү. Колобора болан эттетим. Үстөт тон сөйүнү. Он сөйүн. Бу акын эрете биткен да. Билегин омнугус бо бетерилер. Би билүлүр битер би күнгө бидде бияка аскерлер эбет ала битер. Онун студент бетин качына хасер да хам баран келер эбеттир онун кеңге алып уже бетиттен. Онтон бу орто өрөктөргө колобура киндер үстөйлөр. Хасер да эбекке онун кеңге. Тоонну карастаты. Бу киндерге тоок болор. Өрөктөрө улахан көмөнү берер. Онтон бияка болла чиста тоок буту. Бу регионалдын штаб көмөлөр. Вот эти коротко улетчина этилер. Вот он нехилекка тахарга, но уже тох администрация баратына баратына качер это. Ас полун, таңасап полун, улар сидере да улун баратына ох качер это. Тон студентчик этилер улевит командир этилер комиссар этилер кита кепседен мен истивидим. Улахан ох ачыкты хыжуп дынен олох хогата. Ох тото хана ата хыжуптара анне кудук. Олар бихе космодромго ли бидирем я тото хана ата хыжуп бир мана бир олар оронга клеп ангарын силе жиб ди кудуда. Бу короче бит корочелектен короче бит ери төке хенен истебит. Сагарын истебит. Ада үтүбе хенен олор берәчләр. Дюкуска дагы Гүзәрсен университет алтын әтті ұлаққа ис сейсәт семден әтірәт орна Дюкуска дагы университет әтірәттерін бардын 11 әтірәті алай бұд білігін әттін түт астақ Селипа білігінді қалық істен бүгейім бәрі біт әтірәппін оғыларын көрін бұсып емнәрі көрін Егорыс тарасын әптетін құрдық мен ақтығын әмей үйіп күтім, ол сөйттен кейгер бар бұнан әгіні барықтын әғаттелеймін, онына үзуай дұрығыла қолын үшкендіп, өрі қата қолын үлелер күтігі бағара бұл, ұл бастабылы күтті. Сөп, қирач өтер мақтан әқайын. Оттан, етейім, бүгінгі кепсеттеге білден тұрар әге санаатастастыгы тикке түттен ден курдук ти оннаттан көрөчөтө хүрдө албак айтылар киреллер ил даркан бу тоталитарияты ден тоокуратыла айтыттар тан деп. Атан ил даркан атынан бу тоталитарияты эмин атынан корот благоустройствотунан кинер бехер хуми бакка урку маз желери эргеби желери көтөрөлөр. Сквер оңоролор, сибекелер доллар. Ана бу тон соча кабы. Корок көлөлөр, этреттер, маннык элдерхан этреттер деген бололор. Аха. Кеттеха. Тон ок, колбара үлөлөр, местелер аратын битер. Ону кинер тогара тогуратылактыр колбара. Токтуратылар ок. Тон уратыта ден. Корок көлөлөр. Корок көлөлөр. Уратыта ден ок. Корот туп сырыта. Кыгын аспынын кенне коропыт сейрейнен турарын ылан тырдадар. Белеген телевидение хокорунын эме реклама бар болды бут. Ол кенеттен бери бетті мүктүр түймағар керек бет. Бүгінгі кепсетейіне хеге сәңәрер. Сергей Болықтақы түрәчілер бет көйға қырамны қытықтан дейме.
Бери бит түмүктүр түмү агар кирди бит, бери битигер көрөтчү бүкүттү хар өтө кехенден. Алло? Истебит саңара? Дурабору? Дураба. Мугун нетер бит. Сеп-сеп саңар истебит. А. Эсми тоочер гана, анти усу жерме жер бирене келген, ал бут түбөндө баалдар да. Муну ийди ага. Сеп мактанабыт. Жагам хастар. Бөлөнө. Ола бетер буллана тутаретиреттерге билен турар уел болуу бар ден. Онтон жай билеген кайда аяк? Отон билеген бу бидиске тиреттер туне такка хам айттым лин этакка кечи бидиске тиреккэ хам паралар таккалар. Именно бу бир гүлэлэн сайны бу хүрбе бир күнү бу бир жанадер бир чүтли иттен хан сиеттен уже көрдөн ого эн уже бен оголорун курдук мам. Ол агайя курдук болган гэт биз сен хаян ол. Бэм лично бу бидетрап бар дарга уже бу олохам халынды онсыл болбута хам халынтан актакка 5 пара бар уже холбу күрөчтөн эти кил бите яха токтен бу педагогический театр токуратлактары онна оннака педагогический институт колледж студенттерин алар до деп атын туту театрдан конечно ул ханоратлак бие олор көтөрүлө бит сайын хам основной эле бит сайын болар но биги бу атын россия регионы көтөрү холотокко көннөрү күн тот күнгү саас ин хылы бөлөлү бит онда бу кырты холан кырдыхо кастинг ийм болор болан биеха күнгеттен сагалан уже школа подготовки важатых тем бар күнгеттен сагалан уже 9 ий бу үйрөнөлөр ол сайынгаларга уже полностью белем болан келелер ол ону кадар хатта кастерге үлөлүргө ониторго ин бар уже белем белен жандар келелер отон ол тохка хам үйлө бит үс 4 сезондак болот онда сүрө бир күн алы сагатеринен тон бу блыринг этон блырингенден актакка 535 багаты үлөлөтө республика дүтүнөн онно билинге кемге актакка сүрбөтөттөн элбах бу ого онно студиондар тох бизге тираттары бар онно бу картек этахар бу сагатерин республикатын то эдер чатын молодежный движение тип диске тират республики сахай кутиден быйыл 5 жыл бут болар именно бу туспа то движение кутук хаяп бут онно биеха бу орто үйрэхтер игис халар бу суфулар имбар кирсе бит ото тол онно бары аптан бу Софи матриады барга мактандык бутум маалымат мен аз жерден 5 жыл бу болан барын бир гайтер кетигер эм бир бу движенияга бар кетигер ден сапты да чөйтти кырач бу кетти хар көке хенен истебит саңарын Мирный Тенерьевин, Тереспит, он Мирный Скериген, но не технический колледж Кавиринер. Он ночи строит рядки Кирием Барар Буллана, Ханна Сиен Бриксери и Хаири. А там корот торга, лус торга, Вернер Олдор? Был Каттен Хэп, Сполор Гаден, без Атан Бустер Ахватан Рэвит, Половитер Мирный Ге, Алданская Ге, Бюлюйская Ге, Намская Ге, он Нерюнгринский. Вот. Эти только мы были на Мирнеге, Мирнинский индустриальный техникум, где бар был в школе, он там и кего коллега Хаджар, командир комиссар Боларга. То есть, вот Лилиан Бара была она, он Юрека Таккан, он Юрека Кирен. Отдельные были, мы на Току, штаб Куду Полар уже. Он именно Мирнинский Лускади. Олла Бетер была на Мирней Тентертях, ого. Каянда Мирнеге бәтер үлелектәк дип әйткән инде кускә гәкәлен үлелен сеп. Кускә гәкәлен үлелен һәп студент булдылар. Аны качык бу. Аһа, аны качык бу. Мһм. Үгүс әлбәттә оттан яха багаһына алар билен турар киритери тураллар, оны җа тох дебиттәр. Бу студентлар тутар әтәрәтләрен көрдөккә урук күкәмгә өйдән калар колары тутулар баллары бит оттан билеген көрдөккә барта. Өремен онна тупсары курдык, онан бетчәтләргә багара бит дебиттәр. Эге саңа тугәре бәгат келин тутан тахар гытыгар дигән баганаларын сурыялар көрәчләр бит үгүз әлбәк. Оттан җа онна тох ден. Колабур болар ден. Колабура билен турар эге бу уэл бол бу код хүрдәг ушыга романтика тегегет. Целаяры тебит кынан барын нахсы бат тебит тегет. Бүгүн сүбә курдык. Ким туга колабура бу эдер итчәкә туга ди. Кешеме тенде бу туга ди япа. Те уапсыуларга бу беге строй театр кадалар бит. Көрүүтөр мен көрүү бер тоокат. Урукка системе би хевескей булаш бар дегене строй театрга дивидиомалык бит. Хеп. Ие бола билген ятын гүрдаштуу аж строй театрын представителдер болот. Оны кытты бола аны урукка түтөр бола бине плановый этергилы экономика эте, эне бола рыночная экономика хеп. Энеген бола аны будды кылан сава бараксан будды кепсетиге көрөр болакка. Жен формаут майгыннер күдүкөнөн баран эс эгер кидде кайлыбыр кайсыкат керинген кровос уларылар баалдар күдү көрөмүн хеп.
Тем не менее, мы товарищем, и так командирами петерядали урокко, бегулилир петер, худям я хотя яндере, худо лохан тутулир бирендере. Оно было те тергилы, те кадяс, и то вопрос бир петер, хотя бир худо лохан объектору тутаммат, и те нехлякка дьяка, халлартан. Микрофон он чего стутера? Микрофон он чего стут? Да, лохан тутулир халлартан туровит. Ол оно блин и те ханир петер дешевее, оно там ему кадям варам бир улюлявит, сирбер командировка, те мин коромбин. Ол үлілеуіт тұтуларым, чөй бағатып тұралырын, көрін тұрауын, үддеуін долбуен тұрауын. Оны жа тәргілі, жа қайдық тұпу пөтевіті дейін, жа сағырым баран, сағатпын тұтам баранмын. Ол ғана, оны ғаста үлілеуіт үлілеуін кәлемін, кестайын әген кәлемін ғаналан көрбетімен. Жа мұнлықтар бұты қайдық сұбөтевіпіт Оғағаны текфак күйенлер, стрейтінні, бүкіл тек күйенлер олар кәлінің мастер болалар. Бәйбітік көрдіптер бар, де әрдел өләбет, армия еңі жүйіт болаттыр. Ол бұйығыр әрдел өлән кәлбет, де маскасы ғана болатты, бірге жер болуын. Ол жолында жағайбіттерінен топ-оп-пұт әді. Тоқтаны білінге тұту, бірге әйтетін топ-пұтынар тоқтайт Көрәтші бүкітті әрбейдеге, аға, түгі тияқын әсетер бүтері түбіктері, аға? Оның бұл әмет түбіктері, оның мен қыз тұрай тұрай бір бітерден түгі де. Мен бұлда түгі да қатава кейгер бүкімен. Мен білем бұлданы бәм дебін да жүгі оқын барытын тұтты бұтым әпті. Барытын бәм, лишні бәм үлімінен. Ол әбетерін бірге Истебит саңарын? Бүгінгі ұстырай тәрәттер бейін сұллара бұл бұтына жетесіме ғаддалебен, мен ғорны ұлығын ұрта сұрт бөгілігіттен Екатерина Александрова денеребен, мен қаталық түңінші тоғыз сүйіт ағылан тез сұллаққа бұл ұстырай тәрәтті халайан кәлбетін бұрты сұққа, онына кәлемен ұжы кейіп болан бұрты сұл Бүйеді сақсыз бүтін бұл мен ұлаққын қолбауын демін үйері көте саны бұл сұрайдыр әтті ғынан. Одан бірігіде бірға мақтан, оны бір сейіләк болын ден әғабдарейбін. Сәп, мақтан әбір. Кеті құрдық ұртты құртқа, ғорны ұлығын ұртты құртны әлегер ұтытсыл оларан кәлім деді. Онтан жа білен тұрар биохансыл болан баран, үгіс әлбәқтер әхінлер болар болықтақтар, біліңі тұтар әтір дағын әхегеме көріңі көрсіңті деген, бұқан орар болықтаққа Юбилейный книга тақсыгыта, ол книгаға бейге білен бір генерлін штаб ветеранырттан, біленге көліне байыстарыттан, командидарыттан, комиссардарыттан ақтылыр ұқым еңет жабыт. Икейінен болдағына тоқ тұтылуқтақ памятник. Бұ памятник болдағына дан уважение күрдік болар ветеранам. Бұл ұнды болдағына тон самай сүрін мұндық тоқ бұл сабыдебі деп кілді. Сіресийский студенческий отрядов болар в городе Якутске. Олайша бүтін Россияттан, Россия расымын нұқтарыттан бейі ғақ әліктері? Бүтін Россияттан, әтіреттер мұнда көлесілі өттірін. Әхеге жәт тұқтар әхіндер болан? Әхеге бұлырын әме курсынан юбилейді әбіппіт, ортадой дегіғаны ғақта әбіппіт, онын астын мәккөсі группаның автотурда әбіппіт. Онын бұл Түмсенгәлдіп, бұл үккіс мұнақ бөбейі. Нені мұнақ дейкә бөбіп мұнна. Ор комитепі мұнақ. Москваттан, Тия, Хунтартан, Нюрбаттан, Бұта-ата-ата-ата-ата бүкімденен кейген тақалар әген дейділер. Тағы оны болланы, әпіп көрдік кенеге тақарыны әріпіт. Оны маңна ғаңы күн қырын үшілі веремене деген ғолымды бөді, бүгін клип қолымды тұр Бұл қынжақта ерден ерек әпсетті бөді, қаңаласқы провинстығын ерді базыта. Оны әпсетті әмеді, оны Терестатова таққа бұд, первый, второй, он таққ ұстуды тәрәтті бөді, дегіне қиналы оған олыр бұд. Терестатова ғасырда бұл ақпыдың түйірін баран айыннан кәлі бөді. Оты егер. Бұл әбеттер, егі бір егін дағыны тәрәхіңгет бұланы кейін, оны білден тұрар ұттың
Bu kölüne onunla ağa kölüne kebirliğin ötün hitimine hem barabı olaq katı manan seyitlerin. Onun tonca bugün bir higim higini barıgıtığına kadarlıq bütün bağırabıt. Bilden turar kürdüm 5 yılın arayt tügar tümsen baran gün bir gün yugarlı sistem getim bıspakka üleliye xamsı ya tutu hıcırkı bilden turar. Bu ederi çakkan anıtabin bu ustujonlardan nauka doktordara, Xotuğluğulingi Federalni Universitet Datsanıgar tiye ümmet johun jonlar olar olar onan kinler gebeyin ağır debetin terdiye kayın. Hep onlarca Aysel ayak tılınan bağınağın eten bu otoyak ayak bir etindi. Adı bu ehge beyeğe bu üyelepit üyeleter opıtkı birer opıtkı beyeğe kurduğun tutuğa yapıt, öyü yapıt buna suyenişke de atar saydaların tuğgar onu kurduğun tutu opıt. Töğü dağınısıllar konuklar astallar tutarı tereyatlar üyelere hamnastara bilinen tura setimin bıspakka salganır. Ondan sakabı çırga tutarı tereyatlar biyohansıllarından tutarı tereyat külü labit barı sucuğunları ağır delibit. Olu kuyhugar bolun, görsü yok hadi.